Biswadeb Koloi khoroksa comedian tei singer hinwi sinijago, phiya social media o khe bini sinimung Chimlang mungwi. Aboni bisingo tei kaisa kungchukmani kok wngkha, bo kwbangma samung bwtangni bisingtwi bini kaisa motha songchakha hinwi sakha. A motha songchajakmani wngkha khora kana kompa sakchukyarokno twiwi. Obo hai kheno kana khora komparokno twiwi dal bidal panja samung bwtangrok tangwi borok kha bachariwi hodao sinimung swnamkha khoroksa khoroknwino. O samung kahamno twiwino kokthumnairokni bwskango khuk khengkha comedian tei singer Biswadeb Koloi. Chini o Gomoti district, Mirza kami o, a Mirza kamini borok belai kheno bwkha kaham, kha kosom, kha kuphur rok. Ang uansukmani taklai ang program rok bisi khlaiglak, kani sori rok hamya hinwi tongmani. Hwnkhe borok aroni je chini rwchapmungno hamjaknai, thwngmungno hamjaknai borok, amchaini jara chakri khlainai bekar, jara gun gyani bekti buddhijibi, bomtom kaham bokhor gwnang rok phai ano sabaimani bagwi ang ma gosekha. Hwnkhe borok sao nwng mwkhang simi phano nukjak phaisinai. Hwnkhe Lal Bahadur song, Lal Bahadur Debbarma, Komol Debbarma song ano phai sapaikha, chini Mirza o nwng kisa mwkhang phano nukjak phaikha, ang khorpung khulnai rok le program ang tei khlailiya. Tamni hwnba ani belai ani sari taklai sugar uri esi rok barijak, doctor rok ano mana khainai se borok. Kisa nwng mwkhang phano ma nukjak phainai, hoda khainai bo phano phaidi, hwnkhe ani saka, hwnkhe ang saka ani logi o kana puja rok tongo. Ang thana khe haino dialogue rwdi simi wnglak. Sarenda phano, sumi phano, chongpreng phano, tobla phano, nal phano tongna nangnai hwnkhe ani mokol nukjakya, sijakya. Poor singer borok belai buini ukulok klaijak, buphango hak, bwthai klaijak hai khe tongmano ang tisai tongma hamo. Borokno bui bai phunuk rinani, nukjak rinai hinwi. Ranjit Debbarma nal, Bishram Debbarma hwnkhe harmonium borok kwrwino twlangwi ang aro program khlaikha. Hor pungjak khe ang khlai manglak, 12ta ni bising pairima jora khe khlaidi, hai khe ang khlai mano, ani sori belai hamya hinwi sakha. Kano borok nwng jesphano twi phaidi, ma khlai phainai hwnkhe ba, khoroktham kana, Roishabarini Korendra Tripura, belai kheno compose khlainai kwrwng, tei rwchapmung kwrwng, tei Ranjit Debbarma rwchapnai, tei somoi tamnai kwrwng radio artist, Ranjit belai kheno bwkha kha kosom kha kuphur. Ranjit Debbarmano nal tam rikha, Bishram borok kanarokno rwchabo, kanarokno tamo khaiwi, aro thangwi kono keyboard kwrwi, octopad, guitar kwrwi khlai chwng. Bigra, khangra, bekar, kwrwi gwnangno twi ang adini program khlaikha. Borok bo belai kheno hamjakha, tei ani maya baini bwsajwk Sarti Koloi, bwrwi khe borok khoroksa manakha. Sarti Koloi, khoroksano bwrwi, tei chwng Korendra Tripura, ang tamnai hwnkhe Ranjit bai Bishram tamwi chwng aro borokno bwkha tong. 12ta ni bising pairima jora khe khlaidi, hai khe ang khlai mano, ani sori belai hamya hinwi sakha. Kano borok nwng jesphano twi phaidi, ma khlai phainai hwnkhe ba, khoroktham kana, Roishabarini Korendra Tripura, belai kheno compose khlainai kwrwng, tei rwchapmung kwrwng, tei Ranjit Debbarma rwchapnai, tei somoi tamnai kwrwng radio artist, Ranjit belai kheno bwkha kha kosom kha kuphur. Ranjit Debbarmano nal tam rikha, Bishram borok kanarokno rwchabo, kanarokno tamo khaiwi, aro thangwi kono keyboard kwrwi, octopad, guitar kwrwi khlai chwng. Bigra, khangra, bekar, kwrwi gwnangno twi ang adini program khlaikha. Borok bo belai kheno hamjakha, tei ani maya baini bwsajwk Sarti Koloi, bwrwi khe borok khoroksa manakha. Sarti Koloi, khoroksano bwrwi, tei chwng Korendra Tripura, ang tamnai hwnkhe Ranjit bai Bishram tamwi chwng aro borokno bwkha tongthorwi khakchangma riwi chwng. Norok je mwnago tongnairokno pohoro tubumani, borokno lama kahamo tongnani bagwi, borokno jelo tongma hai nogo mang je manmani borok, borok talented, je borok rwngmano tisarnani bagwi sara Tripura borokno phunukna hwnwi ang adini jora manmani bisingtwi borok ano twlangkha, aroni committee rokno, okra chakra rokno belai no hambai ma rwo, aro Osa Mwtaini jara committee convener chairman rokno, Komol songno, tei Lal Bahadur songno, tei aroni Jasoti songno, okra chakrano. Amoni bagwi ang belai kheno sara Tripura ni chini rwchapmung muchungmung hukumuno hamjaknai rokno ang ma sao, chongpreng sarenda sumui rokno taibo chwng ma pisa lainai. Gana goja tongnai rokno twiwi ani 52 bosor running choli tongkha. Ang gana goja rok bai ani life, ani bukung chula rwdi esa ang borok bai tongsinai, borok bai ang thuwi chawi khiwi swtwiwi borok bai nok kaisa family kaisa hai khe ang borokno mokol nukya hinwi uansukya, nwng ang hai khe borok mokol nukjak, borok kwrwng kuk hinwi uansugwi sara Tripura ni gana goja rok jara rwngnai rok chwng bai jogajog khlai di, chwng taibo tamo hwnai December ni 3 tarigo Bikolonga jara nukya siya, chukya rok, himwi maya, mokol nukya rok, bikolongo jara chukya rokno amoni sara hayung salno twiwi 3 tarigo kaisa December ni chini o Jampuijala kaisa kotorma program khlaina ang uansugwi tongo. Jotono khulumkha, bigra khangra, gana gujano twiwi tongma jaga bwkha bai okra chakra rok sara Tripura borokno ano hamari rwdi, ani bwsa bwtwi rok tei ani nukhungo khakchangma manthung tei nogo peaceful santi khe tongthung. Bontong gwnang bokhorok kaham rokno jotono no khulumo, hambai, jotono no khulumkha. Osa mwtai chini dosomoi bo paikha, tini norokno joto okra chakra bwsa bwtwi busuk bwsani samorok khali haino hai pherao phai pitong, o sal kaham, o tongthok jotono no khulumkha. Chubai.